Ready wngbaijak kisa bazar hati khlaigrana, bazaro thangwi. Bye bye, papa khe nongkhoka, phaidi. Sarini 5:30 se kai tongkha. Kaisa 9ta o doctor o thana nangnai, CT scan baki tong, CT scan khaina bagwi. Ang khe papa songno phaiya ko hwnna ayang bisingo taisa thangwi nutugwi tongkha, borok phai se bini yong bai. Abo da mal jayega. Bini yong bai o bwskango sogwi jak ang sai manya. हमारा three piece कुर्ती काश्मीर शॉल का मार्केट जाएगा? आज नहीं। वो भाई अच्छा भाई, अभी जाएगा तो अच्छा सुपर में, होलसेल शॉप में। Bor thana hin? Mondiro thalai jang ta. Mondiro? Shopping mall o. Shopping mall o thangan ta ang sari ta. Chini rang kwrwi haya da, bahai khe thangmanai. Bai oro sok bai. Tong thangbo daily no. Kaisa kaisa khlaijak phu daily no. Omo bo hai soto nahala, mono soto ni se olo kino waro. Market jana, upper market beach jana. Left side, biyang left side ni saba ki? Biyang left side. Yang digi da? O gari phano kaisa mankhe chakhamu. Gari kwbangma, gari phano kaisa mankhe chakhamu. Ani paibaikha chwng, mairung paikha, dal paikha, moso paikha, tei tamo paikha, alu paikha, tei tamo paikha, tei tamo paikha sadi. Bag si maya tabuk, bag paina thang. Paikha bazar ni lengsuka. Eko chini bazar hati bag. Tohan swi naijak liya na. Khana rok phano kisa swk chai nai mankha ta. Tam jani tokrong khe bai kha do, tam jani dajak oro. O jaga o hwnkhe chwng phungo thangma jang kosom chikon to, kaisa chikon. Tam tam jani wngkha saimani. Bata kopi rok pai twi phaikha. Berman bai tomato tong kho tikhlai gana. Hingke nogo bo sok paikha ba tabuk, 7:30 hai kai tongkha. Hingke 9ta o, 9ta ni swkang kaisa doctor thana phiyano ani CT scan khlainani paiya kho, amo ma khlaijagwi nai. Hingke kisa phat phat mai mui song kalang thangana lerwi tongkha. Malaiya taisa mai mui song baikha. Mamui song tongo bai. Mamui moya kho, yang papa khai thuka. Tak sarik no ma thuya hwnkhe bo thuka. 8:30 kai tongkha, nongkho sinai chwng. 9ta ni bising sogwi na nango. Mamui moya pha ma thang sinai. Mamui moya bai papa bacha khe nongo. Khaijak paikha CT scan, machine bisingo dai rohormani pura kirijak ang, tai nongkhorwi de phai mano maya ani kirimani. Report? Report khna manai 12ta o. Yang no jaga ni staff ang sana. Chwng para nai hwnba khe. Yang digi, yang digi ang YouTube nai mani. Ang digi ang YouTube nai mani. O kwlai jadok. Chakha hachal. Horong kha borok kwrwi kha borok kom. Aboni bithi dogan se bor mana hin tabuk. Khna 12ta se mana hin na. 12ta hwnkhe tai borok doctor naijak mano chwng. Naijak mano. Lunch time ni pore wngnai ta. Hospital ni nogo sok paikha, dress rok change khai baikha, ani papa bo thumani bachakha, thuma bachawi mar khan kapsukha puna baba. Markhan kapsuka da no? Bukungo kungtwi phaimang phaimang bukung rok kwchang tongbai kha. Hai, hai, phaidi. Phaidi, phaidi, phaidi. Sawi mankha koktwmani bisingtwi o salono bo bini lama Khaile do. Hai hwnwi Do khaila. Khaila, naigena. Omo, kapkwrak, duniyani thakjak peret, nwng hai kwrwi. Nwng hai kwlwi, khaju tokijak khajak. Oma, ye thampui kaha se aya itna thampui. Papa, tini thampui bereng tongphai khe, miya rok thampui kwrwi. Tam, berman, tini berman mui songman bagwi thampui rok belai khe bisingo hap paikha, khobor man bai bahai motomjak phaibaikha. Tamo? Tola. Borok masa tamno chana nung tongkha. Ano kisa char da hwnkhe. Ba, barkhe, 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 barkhe thwitwng tubdi. Nuksa char bai de.